Şerê Gelê Şoreşger. Şoreşa Rojava yek ji mezintirîn bûyerên di dîrokê de yê ku mohra xwe lê xistiye. Şoreşa Rojava yê ku li ser stratejîya Şerê Gelê Şoreşger qewimî ye, bi tekoşîna xwe yê hemû netewan di nava xwe de dihewîne. Kurd, Ereb, Aşûr, Ermen, Tirkman û hemû netewên din, ev şoreş bû şoreşa tevahî gelan. اسمي خالد بقاري من وحدات حماية الشعب قوات حلب على ذكرى مقاومة حي الشيخ مقصود في حلب السنوية الثامنة. نحن بنبارك الانتصار للحي وللقوات، للتعب اللي مثلا عشناه والصعوبات اللي شفناها. يعني كانت 16 شباط ذاتي، يعني هالمؤامرات يعني على شعب روجافا ولا شعب شمال شرق سوريا أو جبال كردستان، هالمؤامرات دايما فيه، وخاصة بهالشهر، الشهر الثاني شهر شباط. نحن كمان إنه بعد 8 سنوات كنا بالحي بالمقاومة، مثلا إنه الوضع الانتصار كيف صار، شلون انتصرنا على المؤامرة، مثلا المؤامرات الدولية أو الدولة التركية أو فصائل المعارضة أو جيش الحر. يعني كانوا في مؤامرات كثيرة. ذاتي هالمؤامرة بلشت بشهر الثاني 16/2/2016، حي الشيخ مقصود بحلب من كراد وسكانه كراد، عرب، مسيح. ذاتي واجبنا نحن أولاد هالمنطقة أنه ندافع عن الحي. د هشتمین سالوگر برخودانی شیخ مقصود دا دست پی که ام شهید خو به بیر تینن. برخودانی شیخ مقصود تاقا شیخ مقصود دا چه بیو برخودانی که نه نورمال بی، برخودانی که به حجابی، برخودانی که به قدر و قیمت بی، برخودانی که راستی جی سربلندی بی، بر کسی باور نده که یعنی هر کسی دشمن دگو شیخ مقصود آلانی که بچو که ام دمه که کرد دام بکفن ام شیخ مقصود داگر بکن. لی راستی جی تشت شیخ مقصود گو سر عرضه دایی اثبات کردن، تشت گو شیخ مقصود وقت بجن هشت دنیا عالم جی بحث شیخ مقصود بکه، بحث برخودانی شیخ مقصود بکه، بحث شر گل شورشگری ایگو هندری شیخ مقصود هاتی کردن بکه، راستی جی شیخ مقصود بی. Bi qasî ku şoreşa Rojava hêviyek ji bo misogerkirina mafên mirovahiyê, ew qasî jî derbeyek giran li dijminên şoreşê daye. Vê şoreşê planên hêzên derve hilweşand. Şoreşa Rojava bi damezrandina yekîniyên parastina gel û jin di sala 2013 de dest pê kiriye. Bi vê jî hêzên parastina şoreşê bi awayek bihêztir hatin rêxistkirin û bûn mertal li hemberî hemû êrîşên qirkirin û dagirkeriyê. يعني الحرب كانت كثير صعبة وميكنة، ونحن بحي وحوالينا كله مثلا بالحصار. هو اللي الشيء اللي خلانا نحن مثلا اليوم لحد هلا اني هون، التعايش مع بعض، نحن مثلا طوائف نقبل بعض، نحن عايشين على نظام أمة ديمقراطية على فكر القائد، عايشين بهالحي. الاشتباك مثلا صار، طبعا، مو بس على القوات العسكرية، طبعا على أهالي مثلا من طفل عمره 7 سنين للي عمره 70 سنة. شيخ مقصود ده هندر شورش ده حي سالن لهمبر شركي، يعني ام بيجن شركي جران بدهان كتيبه وفصيله و هر ایگو ناف لخواد کرن ارتش آزاد ایرش کرن و دمه ما هر کسی دیدی گازی دکرن، گازی هفدو دکرن، دگو ام شیخ مقصود چند ساعت آداب بگرن، ام وان لور تنایی بکن، ام نظام و سیستم وان لور داره بن پیک بکن. تشتی گو در کتی میدانی، تشتی گو در کتی راستی جی هوره دا برخودانی بی. به ام بیج، ام دکانن بیجن گل شیخ مقصود به گشتی، به چوک و مزنه خواه. Bi 70 saliyê xwe heta 7 salê xwe bi kal û pîrê xwe bi jin û mêrê xwe her kes daket saha, her kes daket qada. Her kesî got tiştê ku destê wan tê der rastî jî dest pê kir û kesek di mala xwe de nema yanê. اللي بيحسن بيجيب مي يحسن يجيب مي، اللي بيحسن يضرب بالكريك يسوي كريك، اللي يحسن يشتغل بالاسعاف حسين، اللي يحسن مثلا يمسك بدل الرفاق، رفاق اجوا دخلوا على الجبهات وساعدونا. يعني الحرب ما كان بس على قوات ياباكي او ياباجي بالشيخ مقصود، لا الحرب على الاهالي، يعني صارت من عدا القوات يعني حتى الشعب هن صار دورهم تحول من شعب لثوار، يعني هن كمان وقفوا بصفوفنا. يعني هذا الشيء الاساسي اللي خلانا ننتصر على الفصائل المعارضه وعلى المؤامره التركيه. Her kes bi jinê xwe, bi zarokê xwe, bi her kesê xwe ketin nava liv û tevgerê de, ketin nava kar de, kes di hundir malê de nema. Rastî jî em bêjin şerekî giran bî, top dihatin, qazîfe dihatin, cerre dihatin, qederek medenî şehîd ketin, di cebha de şer giran bî, rixmî wê medenî dihatin xwe digihîştin cebha digot em li piş hevalê xwe bisekinin, em li piş hêzên xwe eskerî piş hevalên YPG û YPJ bisekinin. Me jî moral li wî gelî digirt, me jî moral li wî miletî digirt. Di cebha de, di hundirî cebha de me ber xwe dida, me digot hetanî em xweş in jî em ti carî nehêlin, nehêlin dijmin bikeve vê taqê de û ev taq bikeve bin destê dijmin de. Ev gotin ev qederek car min bîst yanê min ji wana bîst gazî me dikirin di cebha de digot hindikî we ma em niha bikevin Şêx Mesûd em we tineyî bikin, em Şêx Mesûd digirin, em Şêx Mesûd wek dibêjin dagir dikin, lê rastî jî tiştê derketî meydanê, tiştê heqîqet wek dibên derketî bi berxwedaniya gelê Şêx Mesûd, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Mesîhiyê xwe, bi Ermeniyê xwe, çi ku çi milet di hundir Şêx Mesûd de heye, heye ê ku bi hevdara ciyan dikirin, bi Kurdê xwe, bi her kesê xwe li kêlekê hevdi sekinî. Bajarê Helebê di hundir wê de jî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yek ji bajarên hebûna xwe mayînde hiştiye û ew hebûn daye parastin bi fikr û felsefeya Rêber Ocalan. Ev taxên me bê tereddudî xweşiktirîn keç û lawên xwe diyarî şoreşê kirine. Tevî ku êrîşên dagirkeriyê bi hovane bi ser bajêr de dihatin lê dîsa jî zarokên taxê ji 7 salî heyanî 70 salî li hember dagirkeriyê berxwedanî kirin. Bi rihê gelê şoreşgerî û fedayiyên pir mezin hêştin ew êrîş têk biçin. نحن كمان على ذكرى السنة الثامنة من حرب مقاومة الشيخ مقصود، يعني هذا الانتصار نحن بنباركه وبنشوفه شيء فخر كبير لنا ولكافة الشعوب اللي عايشة داخل منطقة حلب والشيخ مقصود. مثلا طبعا وبنهديه مثلا طبعا لرفاقنا اللي استشهدوا ورفاقنا اللي جرحى، ونحن يعني انه هذا الانتصار بالنسبة لنا يعني رمز، ورمز يعني مثل انه كان شيء مسكر وطبعا الضوء طلع من جوات الشيخ مقصود وضوء على حلب كله. Yani em dikarin bêjin hema hema qederê ku çeta û Tirkov û şer anî ser Şêx Mesûd li milekî jî rejîma Sûriye her mehane, her sal, her salveger Şêx Mesûd di dorpêçê de ye. Sal bi sal halê Şêx Mesûd di dorpêçê de ye. Ji ber wê heta niha jî çi qas wek dibêjin xistin dorpêçê, xistin tişt ber nedan, tiştê ku însana pêwîstiyê însana û rojane jî li ser Şêx Mesûd qat kirin, hema heta niha jî Şêx Mesûd bi hêza xwe eskerî bi YPG û YPJ, bi hêzên xwe hundirîn asayîş, yani em bêjin bi gelê xwe heya niha jî ser linga ye û heya niha jî ber xwe dide. Wekî her kes dizane 2018 dema şerê Efrînê dest pê kirî, dema dagirkeriya Efrînê dewleta Tirk û bi hezara çetê xwe Efrîn dagir kirine, wê demê dîsa Şêx Mesûd wek dibên milê xwe vekirin, miletê xwe koçberên ku li Efrînê koçber bîne hemêz kirin, bi cî war kirin, her kes îro di vir de bi cî bûye û her tim li benda vegera Efrînê ne û helbet em wek em dixwazin em cî em ê ciyê xwe jî tê de bigirin û em nasekin heya ku Efrîn jî rizgar nebe li bin destê çeta û Tirka qederek şehîdên me, komîtanên me. Yanê em bêjin leşgerên me bûn di vê taqê de gihiştin asta şehadetê. Em carekî din heştemîn salvegera berxwedaniya Şêx Meqsûd bi bîr tînin, em wan şehîdina bîr tînin. Taxên ku bi hezaran Efrînî hembêz kirine. Piştî dagirkirina Efrînê ji hêla dewleta Tirk a dagirker ve û di heman demê de bi hezaran welatiyên ji herêmên cûr bi cûr zêdetir teqez kirin ku ev tax qada berxwedanê ne û wê bimînin stargeh ji hembêzkirina hemû pêkhateyên civakê. Şerê gelê şoreşgerî bi hevgirtina gelan bi ser bikeve û bibe mînakek berbiçav ji cîhanê tev de re.